Noj qab nyob zoo rau ib tsoom mloog sawv daws, ntawm no kuv yog Maiv Lis xeem Yaj, kuv yuav los hais ib zaj paj huam pub rau peb sawv daws tau mloog. Zaj paj huam no muaj lub npe hu hais tias Koj nim tuag tso kuv cia. Zaj paj huam no yog tau los ntawm ib tug niam tais los yog ib tug niam tsev nyob rau sab xeev Npaus Lis Kham Xais nawb. Nws tus txiv tau tuag tso nws cia, nws kuj tseem tsis tau laus tsis tau hluas thiab nws yog nrab neej, tsis pom qab yuav muaj lub neej coj mus xaus li cas, nws kho kho siab, es nws thiaj li tau thov kuv hais tias, me ntxhais, koj muab kuv lub neej sau ib zaj paj huam rau saum huab saum cua rau peb sawv daws tau mloog laug caij laug nyoog os. Kuv tus txiv tuag tso kuv cia, es kuv txom txom nyem tsis pom qab yuav mus qhia rau leej twg, es koj muab kuv lub neej sau rau saum huab saum cua seb rau sawv daws mloog seb kuv lub siab puas yuav nqig. Li ntawd tus niam tais, kuv muab sau tau lawm, hnub no kuv muab hais rau koj nawb. Es qhov twg kuv sau tsis tau zoo no los thov koj ho zam lus txim pub thiab. Qhov twg tsis yog no los ho sau ntawv tuaj qhia rau kuv es kuv mam muab hloov nawb. Es muaj lus ua koj tsaug ntau ntau uas koj tseem nyiam kuv hais paj huam thiab es koj tseem muab koj lub neej tuaj rau kuv hais thiab. Es vam thiab cia siab hais tias peb sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Li ntawd los peb sawv daws mloog zaj paj huam seb kuv sau li cas nyob rau hauv nawb. Muaj lus ua nej sawv daws tsaug ntau ntau uas nej tseem muab nej lub sij hawm los koom kuv thiab. Ntwj Yuav, kuv tus me yawg thaub, yog ntxov paub tias lub neej yuav mus tsis kawg, es txhob sib qawm los ua ib cuab, es los muab lub neej tso rau ib nta. Koj txoj pab nim tu li nrho, nim lawm hlo muab kuv tso nyob, lub siab mob ti rau lub me plawv, koj tsis sawv rov los lawm tiag. Pw ntsiag txiaj qi muag li nti, kuv siab quaj dhi hu koj tsis teb. Koj nim tseg peb nyob rau teb chaws ntshai, tseg rau teb chaws hais thiab rau teb chaws thuam. Npe poj ntsuam tus neeg hmoov phem, txiv tuag tseg nyob rau kev txom nyem, ntuj thiaj tshem muab nws ua ntsuag, txiv thiaj tuag thiaj tseg nws nyob, pog hmoov hlob thiab pog hmoov phem. Nim maj cem rau qhov tsis zoo, cas txoj hmoo yuav phem ua luaj. Hmoov tsis muaj, koj nim tuag tso kuv nyob. Nrog kev mob thiab kev txom nyem, kuv hmoov phem los yog tim dab tsi, kuv thiaj li tau ua poj ntsuam rau teb chaws thuam tias pog hmoov hlob, es lam nyob nrog lub neej txom nyem. Luag tej ces yus tsw quav txhi, siab quaj dhi, hais tsis tau ib lo qhia rau leej twg. Kua muag kua ntswg nim poob si laub, yog ntxov paub tias neej tsis kawg, txhob sib qawm los ua ib cuab, es los muab lub neej khuam rau ib nta. Koj txoj me pab nim tu li nrhawv, koj lub me plawv nim nres li nkaus, muab lub me neej xaus khuam rau ib tog kev, es lub me cev ho twb tseem tsis tau laus, es kuv yuav xaus lub neej mus li cas, kuv tus me yawg thaub? Qhia koj paub, koj nim ploj ntsiag moo qab tob, koj nim tso kuv nyob rau tom qab, tus los pab los tsis muaj mog. Es thaum yog kuv tsis muaj mob, ces lam nyob hnub tuaj mus dhau hmo. Yog kuv no muaj mob plab diav haus lawm ces twb tsis muaj leej twg cev tes los hlub, es los pub muab tshuaj kuv noj li thaum ub. Tsaus ntuj nti, nco koj tshaj nawb, neeg siab dawb koj puas paub os, tias kuv txom nyem nyob rau tom no. Koj lawm hlo, tsis hnov koj moo, mus tau zoo nyob li cas lawm. Koj txij nkawm nyob rau tom qab no, tseem nco nco koj tshaj plaws mog. Lwm tiam yog nws rov muaj dua, yuav thov dua daim me ntawv es los sawv hlub koj ntxiv, los ua txiv tseg koj ua niam, hlub tag tiav pauj rau tiam no, mam tsis tso koj nyob txom nyem rau luag ces zoo li tiam no lawm os mog. Kuv tus me yawg thaub, qhia koj paub nco ntsoov thov ntawv los wb sawv nyob kom laus nkoos nawb mog, nco ntsoov nawb. Zaj paj huam no los xaus li no lawm xwb. Vam thiab cia siab hais tias koj tus ua niam tais yuav kaj siab thiab, vim hais tias kuv muab sau tau qhov twg tsis zoo no los thov zam txim pub rau kuv thiab nawb. Yog hais tias koj tseem nyiam kuv hais dua no los rov qab hais tuaj kuv mam hais rau koj dua tus me niam tais. Kuv los nrog koj tham ob peb lo, kuv hais qhia rau koj paub hais tias thaum hnov hais tias koj tus txiv tso koj cia, kuv yog ib tug ntxhais, kuv hlub hlub koj kawg nkaus los kuv nim ua tsis tau li cas thiab kuv nim pab tsis tau koj, es tsuas yog hlub koj nyob rau hauv siab xwb. Txawm hais tias koj tus txiv tuag tso koj cia lawm los txhob tu tu siab nawb mog. Ntshe yog txoj hmoo os, es muab pov rau txoj hmoo ris, thiab muab piv rau teb rau chaw, koj thiaj tsis tu tu siab nawb. Txawm phem zoo los kuv thov kom koj tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, txhob muaj mob muaj nkeeg, thiab tsis txhob tu siab ntxiv mus lawm, es lam nyob zov yus tej me nyuam nrog rau yus tej xeeb ntxwv os. Qhia rau koj hais tias kuv muab koj lub neej sau tau ib zaj paj huam lawm, es muab hais tag rau hmo no lawm, es koj mloog seb puas haum koj siab os. Kuv muab txiav txiav tawm ib co tag lawm, es lam hais ua dog ua dig xwb, tsis zoo los koj lam mloog nawb. Thaum kawg no, kuv thov kom nej ib tsoom mloog sawv daws nyob rau saum huab saum cua no ho los koom kuv thiab. Thov ua tsaug rau nej cov sij hawm uas nej muab los mloog kuv zaj paj huam los yog kuv cov paj huam thiab. Leej twg nyiam kuv hais paj huam no los pab kom like kom share thiab sau ntawv los yog qhia koj lub npe paj huam tuaj rau kuv, kuv mam li sau pub rau koj nawb thiab mam hais rau koj los yeej tau ib yam nkaus thiab. Kuv Maiv Lis xeem Yaj muaj lus ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws, thiab kuv Maiv Lis xeem Yaj zoo siab ntau uas nej tseem nyiam kuv hais paj huam thiab. Vam thiab cia siab hais tias peb sawv daws yuav noj qab nyob zoo, ntsib txoj kev muaj yeej, yuav tsis muaj mob muaj nkeeg, thiab peb yuav muaj lub dag lub zog, yuav muaj lub zog loj, khwv noj khwv haus nyob rau tom ntej nawb. Kuv los ntsib nej li no xwb, thov kom peb sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo mus tag ib txhiab ib txhis, kom tsis txhob muaj mob muaj nkeeg. Li ntawd peb mam sib ntsib dua lwm zaj paj huam, es mam nyob zoo nej nawb. Kuv los nrog nej tham li no xwb. I love watching you bring your